Witajcie, to ja Niklaus, witam was ponownie, niehabilitowany. Dzisiaj witam szczególnie jedzoków a maszketników, bo godaliśmy się już o gorzole, ale jeszcze nic nie godaliśmy się o jodle, o maszkeceniu, o futrowaniu, ogólnie o szeroko pojęte konsumpcje. Generalnie każdy wie, co podstawą konsumpcji jest chleb. Od setek lat rzekomy do Pan chleba naszego powszedniego dej nam dzisiaj. Unsere tägliche Brot gibt uns heute. I taka ciekawostka wam sprzedam, te słowo chleb, czy polskie chleb, u ruskich chlieb, generalnie fest podane we wszystkich słowiańskich gotkach, ma jedno wspólne germańskie pochodzenie. I co jeszcze bardziej ciekawe, od tego samego pieronym starego germańskiego słowa pochodzi angielskie słowo lady i niemieckie słowo Leib, które oznacza ciało i przewija się między innymi na mszy świętej. Jadą po mnie z lazaretu już. Ale ja sam nie robię za filologa. Chleb. No co z takim chlebem robimy? Z chleba się robimy sznitka. Albo klapsznita. Zapytacie, co to jest ta klapsznita, Niklaus? Jedno sznita, drugo sznita. Klapiemy, klapsznita. Tako klapsznita się szmarujemy albo masłem, albo tustym. A jak się tak poszmarować takim fajnym tustym ze skwarką i na to tak jeszcze cianiuśko pokroniany ogórek, albo taki mały plajsterek tomaty, troszkę posolone i jerona. Na takie fajne jodło godomy maszkety, bo maszkety to nie są ino bombony, a insze słodkości. Ale to jest takie wszystko do pomaszkecyniu. To się nie goda normalnie. Ja teroski byda jod, ale żech się fajnie pojod. Ino, jo się teroski byda maszkecią, ale żech się fajnie pomaszkecią. Chleb się też piekło naszmarowany masełkiem a knoblauchem, fajnie na patelce. Albo się ten chleb w jajcu tąkało i się go piekło. A jak my lotali po placu, a nie chcieli iść do domu na obiad, ino coś się wziąć z chałupy, a od razu się wrócić na plac, to my brali taki zestaw. Jo to nazywał śląski hamburger. Rzymła, do tej rzymły tup karminadel, czasem trochę keczupu, to wszystko klapnięte i to był taki maszket, bo jak opa robił śląsko pizza, pokroniano mortadela, wbite jajco, usmażone prima sort. Oma robiła pishingery i to takie oblaty, i no nie okrągłe, a takie kwadratowe, poszmarowane taką masą z orzechów albo z czekolady. To tak było poukładane, ściśnięte ze obu zajtów deskoma do żnięcia i coś ciężkie było na to naciśnięte, co by one się tak sprasowały, nie? Maszket. Oczywiście śląski łobiot, nudelzupa, albo tak zwany rosół. W ogóle ja słyszał, co w Polsce nudelzupa to jedzą z kluskoma, pado rosół z kluskami, a ja tak godom kluski do rosołu, a kluski to z roladą na drugie. To już się klupnął w głowa. Nudelzupa, fajne nudle takie rube, troszkę marekwi, korzynio, a ja lubię tak korzynio. No i na drugie rolada, do tego gumiklejzy i modro kapusta. I to wszystko oblane zołzą. Potem na popitka kompot, i potem deser, kołocz, kejzynkuch, bąkawa, a do bajtlów kakao szale. Zowdy dwa dania, a eli nie dwa, to jeden tak zwany Eintopf. Krupniok, Panschkraut, albo tak inaczej zwano ciapera, ciapka pusta. Tak się składa, co ja sam takiego krupnioka mam. Jest krupniok czarny, jest krupniok biały, jest jeszcze rzymlok tak zwany. Jo bardziej lubię krupniok. A dajcie znać, co wy bardziej lubicie. Krupniok czy rzymlok. I takiego krupnioka idzie roztomajcie maszkecić. Możemy go się tak zjeść na gibko, z lodówki, ze sznitką chleba, ze zymftym albo z keczupem. Możemy się go na patelce podsmażyć. Będzie taki fajny gorki. Roztoj mieli taki krupnioczek na grilla jak basi. I go tak w śreberku, a z kapustką taką. I to tak wszystko zawijamy i na ogień. Yeah. Jakie zupy najbardziej mocie radzi jeść? Bo ja to chyba nudelzupa, a żur. I no nie żurek, żur. Albo jak też go dają zur. Od niemieckiego słowa sauer. Angielskie sour, czyli kwaśny. Bo żur ma być kwaśny. I może żur gęsty, kartofle, albo takie przysmażone sztamfkartofle się dowamy do miski albo na talerz, a to się zalewamy tym żurem. Knoblauch ma być, wuszt i to jest żur, a nie jakieś tam, a ci powiedzą, a jajeczko żuru nie jemy z jajcem. Z jajc to się możecie smażonka zrobić, albo omlet, albo się nim klupnąć w gowa.
Hauskäse. Ja pamiętam jak dawno temu opa kupił tako richtig śląsko Hauskäse. Te roski to są takie jak te wszystkie serki, wiecie, i to wonio pięknie, a tako richtig śląsko Hauskäse staro. Jak się ją rozwarło z tego papiora, to ona dupiła jak stare fuzekle. Jak Joros przyszedł, a opa się Hauskäse zakupił, ja myślał, co ktoś w chałupie kojtnął. Tydzień nazad, eli go domy o śląskim jodlenie idzie pominąć jedny zupy. Ja, to jest ta zupa. Wodziunka, wodziunka! Wodziunka. W Niemcach znano jako die Brotzupę, czyli zupa z chleba. Eli żeś przynajmniej raz nie jadł wodzionki, to nie godej, że jest Ślązok. Żartuję, co by nie było. No ale jednak wodzionka to jest ta zupa, co jest najbardziej kojarzona z Górnym Śląskiem. Z drugiej zaś wodzionka roztojmili to jest tak zwana bida zupa. To jak ktoś do was przyjedzie na Byzuch z Polski albo jakieś Ausländry ze zagranicy, to wodzionka mu zrobić, sobie go zaszokować kulinarnie, to tak bych nie polecał. Bo to nie ma do szmaku jakiegoś niesamowitego. I no to jest taka zupa, która hopom, co ciężko robili, kaś na werku albo na grubie, miała dać siła, co by mogli ciężko robić. I ja teraz wam zaprezentuję, jak taką wodzionka ważymy. Czyli w zasadzie ważymy to zur albo nudelzupa, a wodzionka to... no, obejrzycie. Co do takiej wodzionki potrzebujemy? I ja wam zaprezentuję, jak zrobić taką trochę bogatszą już wersję. No bo podstawowo wersją wodzionki to co? Suchy chleb, woda, kącek soli, kącek korzynio, troszkę tłustego jakiegoś fetu. Słuchajcie, ja robię tak. Po pierwsze chleb. Najlepiej czerstwy, taki suchy co by był, bo on jak nasiąknie wodą, to on się tako ciaplita się z tego nie zrobi tak gibko, tako bryja, bo on miętknie we wodzie, prawda? Knoblauch. Dużo, ja lubię dużo. Ja do wodzionki nie dową tłustego. Ja się kupuję jakiś boczek albo jakoś szpyrka. Ja się to kronią w kostka i wytopią się z tego fajnisty fet, a oprócz tego mamy jeszcze fajniste skwarki. Taką skwarka dodawo fajnistego szmaku. Ja w sklepie a nawet nie wiedział, co te roski już sprzedawają normalnie pokroniany boczek. Kroniamy albo tak dżymy ten chleb. Knoblauch siekamy drobniutko. Grzejemy woda, dowamy te mięsko albo co tam mamy na patelka, co by się ten fet wytopił. Ten chleb dowamy do miski. Troszkę soli, troszkę korzynio. Zlewamy fajnie ten fet, a wciepujemy te skwarki. Zalewamy ten chleb wodą. Też maga się możemy dać trochę do tego. I maszkecymy. Po takiej wodzionie z głodu nie pomrzecie. Einlauf. To było takie gęste, trochę bryjowate, ale pierońsko-maszketne. Dobre do ludzi, co zębów nie mają, bo nie trzeba tego bajsać. Dobra, musimy kończyć ten wywód o maszketach, bo już sam nie wytrzymia. Mi już z basa takie dźwięki idą, co już nie wiem, co się tam dzieje. To jest tak zawdy. Jak się go dało jedzeniu, to się dostało szmaki. I ja dostał szmaki. I da się zaroski fajnie pomaszkecić. Dajcie tam na dole znać we komentarzach, co wy się bocie radzi pomaszkecić, jakie są wasze najbardziej ulubione maszkety, co się maszkecicie na co dzień na beztydniu. Ja by da pito, bo już się sam zaroski łobala z głodu. Wejrzyjcie na gówno zajta gryfnie, a mnie znajdziecie jako Niklausa Pierona na Facebooku a YouTubie. Smacznego, a co ci do tego?